Оттон Амма улууһугар олохтоох кадры промышленноска диэн үлэ уонна үөрэх миэстэтигэр дьаарбаҥка буолан ааста. Бу чэрчитинэн дьарыктаах буолуу судаарыстыбаннай кэмитиэтин көһө сылдьар мунньаҕа ыытылынна. Онно сүрүн болҕомто олохтоох кадры промышленноска бырайыакка уурулунна. Манна Лорпа, Рик Плюс, Ян Золото, Ян Олова, РФА Инвест уонна Арти Капитал промышленнай тэрилтэлэр исписэлиистэрэ кэлэн үлэ сүнньүн туһунан кэпсээтилэр, уопуттарыттан үллэһиннилэр. Салгыы күн иккис аҥарыгар үлэ дьаарбаҥката тэрилиннэ, манна 109 киһи сырытта, түмүккэ 10 киһи үлэҕэ киирэрэ мэктиэлэннэ. Местный кадр промышленности программанан киэҥник кэлэн вакансия предлагайдаатылар. Биһи сылга 145 киһи самостоятельно бэйэлэр айдьыллар. Аха, онно билигин былааны биһи бу дьарыктаах киини нөҥүө тэҥҥэ бары бииргэ үлэлэһэрбит курдук гына диэн сыаллаах-оруктаах үлэ буолабат турар. Сөп. Оннуттан бүгүн профориентацияны кэлэннэр ити лоптар кэлэн ыытан бардылар оҕолорго. Чөбө интэриэһинэй ба программалаахтар, кучуйар, ыҥырар, үөрэхтэригэр туох баар көмөнү хайдах дьарыктаналлара, хайдах стипендиялаахтар диэн барытын кэпсээтилэр. Ону бүгүн ити Трой школаҕа кыттыыны ыллылар.